di hita hari Sabtu sedarion tanggal 31 Oktober 2020. Psalmen 47 ayat 5. Boasa sai tukiho ale tondikku, jala sai rusak di bagasan ahu, haposi madibata. Ai saina pujiokku dope ibana, hatuao ni bohikku jala debataku. Malungun pajupang dohot debata. Tongon mengalami persoalan nama saiborat do para psalmen. Pola sahat tuna mengalami depresi haporsiaon naborat ibana. Boha jala songo dia do cara ni para psalmen asabui haruar sian depresi haporsiaon naborati. Sihol ni roha naing pajupang dohot debata. Mangalehon semangat di par psalmen bergairah laho meninggalhon roha namalas jala namadate. Dungi gabe tarojar mamuse rohana mamilang-milangi pabahenan ni debata naung tabu didai ibana nasai laun. Ai gumudang do pasu-pasu ni debata di jalo ibana sian uhumna. Ido dasor ni ibana. Ido nama ngojar rohani ibana. Gabi tergerak rohana lau mandok mauliate tu debata. Dialami para psalmen do atong depresi haporsiaoni. Ala tongon ibada maringan. Tinggal di tonga-tongani jolma naso sauduran dohot ibana. Ima aka jolma naso maka porseai debata jahuba silehon hamuluani. Diisahi doatong para psalmen naburju manguloi Tuhani. Naburju patupahon parsobaon. Naso ulu masadi laho masuk dohot haruar tu bagas ni debata laho pasangapon. Marsoba mamuji debata. Sipata tubuh do pakilalaan madate di para psalmen. Ido ubahen tubuh sukun-sukun di dirina. Ainang lupa do debata tu ahu. Bohatu tu. Na lupa do debata tu para psalmeni. Dang. Nama dele do para psalmeni. Ipedang. Aidung loja ibana mamikiri sude nama sai tarjolma do ibana. Di pasuang mapanatapan na holan tu sada tujuan ima tu debata. Dang olo ibana mian di situasi padeliani. Asadung berhasil para psalmen manaluhon depresi haporsiaoni. Dipangido ibana ma asa bertindak adil debata. Bertindak khobar tu uhum dohot hasit tonganna. Amin. Marende mamusehita sian nomor 367.
Oras madi hita saluhutna Tuhan Yesus mamasu-masu mangaramoti dohot maparguguyok kita disaluhut gulmit minguluta. Oras, oras, oras.